Eesti rahva maius palakaske. Para nähtus tõuseb, para võtab kaasa vallas vara raske. Auto tallab nagu sära taljõn, kui härja kana kaske. Ei ta älis, ei hala järve äärde jõuda jala laske. Head reisi, sõida ettevaatlikult. Head reisi, sõida ettevaatlikult. Pööra vasakule. Sõida otse edasi. Hoia vasakule. Seejärel pööra vasakule. Pööra vasakule.
Kas kalkuleerida uuesti? Ringteele jõudes sõida maha teisele teele. Seejärel sõida otse edasi. Sõidad lubatust kiiremini.
Sõida otse edasi. Ringteele jõudes sõida maha teisele teele. Seejärel sõida otse edasi.
Ringteele jõudes sõida maha teisele teele. Seejärel sõida otse edasi.
Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale.
Kas kalkuleerida uuesti? Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Oled jõudnud sihtkohta.
Head reisi, sõida ettevaatlikult. Pööra paremale. Pööra vasakule. Pööra vasakule. Oled jõudnud sihtkohta. Head reisi, sõida ettevaatlikult. Pööra paremale. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Thank you.
pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Hoia vasakule. Seejärel pööra vasakule. Pööra vasakule. Sõida otse edasi. Ringteele jõudes sõida maha teisele teele. Seejärel sõida otse edasi. Ringteele jõudes sõida maha kolmandale teele. Seejärel sõida otse edasi.
sõidad lubatust kiiremini. Sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Ringteele jõudes sõida maha teisele teele. Seejärel sõida otse edasi. Ringteele jõudes sõida maha teisele teele. Seejärel sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Ringteele jõudes sõida maha teisele teele.
Seejärel sõida otse edasi. Ringteele jõudes sõida maha teisele teele. Seejärel sõida otse edasi. Hoia vasakule. Seejärel pööra vasakule. Pööra vasakule. Sõida otse edasi. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Oled jõudnud sihtkohta.
Thank you.